Norok tongwi ang ta nukhung ri paibai khe tongla se. Omo ha bo luna nang nang tabuk. Bolak cha kom hai ke la sa tini. Ha? Do, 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 da kom di se ke do lagi. Tai mang si kadi. Khorok khorok kam kasa nango. Hambai sir. Hambai, hambai. Bharat Chaudhary Village Committee, wngya khaiba Hejamara RD borokni bisingo klaijak belai bumung kwcham Subul Singh kamini nukhung khungsani chini takhuk, takhuk okra sijanai tasa bumung khamu Bikram Debbarma. Bikram Debbarmani sajla khoroknwi, sajwk khoroksa. Oro borok tonglaio bini kaka bai. Bini kaka bai haino dirgo bosor tonikha, onek bisi kwdwkma tonikha. Haiphano bini bo bwsa bwtwi tongo, nok huk tongo. Hingkhe borok bai haino twrwk twrwk torwi phebikha. Boni bagwi buma bupha kwrwi ba nok rok tangnani kisisa ai komni bisingo bini kaka sombob wngliya. Aboni bagwi chini borok rokno kobokha. Abo khwnawi ang niji phai nai phaiwi oro nuk phaikha bongni obosta khubui hamya. Tini chwng mo amchaini lukurok tei chini khagwnang chini bororok block o bahaino borok kisa misa chwngno chubakha, belai jot samaino phano belai hambai ma rwo. Aboni bagwi tini chwng oro borokno nok khungsa oro tang rwnani bagwi chwng phai phaikha, phailaio tanglai tongo. Omo hai khlaino chini society o, chini dopha o, chini somaj o je nukhung nok baijak, tangwi maya, chubai malaiya, aborokno chubana bagwi chwng jotto chini lukurokno kha kaham borokno chwng kobogo. Omo kunu chwng rina muchungwi, mane, tamni bono rang tongo hinwi jahai rimani ya. Kisisa, nwngbo kisa, bobo kisa, bobo kisa riwino tini omo sukul jorao phai sobaikha, omo hai khe chwng chini Simna elaka o, Hejamara RD block ni under o chwng kwbangma nukhungo chwng omo hai khe nok tangwi kisa misa khe kaham kwrwng khai tonwi rwo, jehetu watwi phaijak. Sudu sorkarni saka o mang naisigwi sorkar buphuru nok rinai hinwi simi uansugwi tongkhai wnglak. Somajni bororok bo haino jara kisa chadru nungdru rok jottono chubalaikha hwnkhe chwng ontoto pokhe kaham khai chwng chini dophano chwng agogwi twlang mannai. Sudu abo simiya, chini dophao kwbangma sak hamya chwng kami kami amchai nugo. A jagao chwng thangwi naikha, borokno chwng chubai tongo, hospital o twlangwi tongo, chikitsa khlaiwi tongo, nukhungo chukyarokno chukrinani bagwi. Omo hai khe chwng mairum rogo bibhinno NGO no kobogwi chwng mairum rogo bagwi tongo. Thinango bo baknai, 20 tarigo chwng Ramshankar village ni Matia kamini Uttom Debbarmani nokno chwng tangwi rinai. Omo hai khe kwbangma chwng tabuk chini yago porikolpona naharwi tongo. Cherai rok khe pori ja tongbai? Ang saimamani mote cherai rok pori tongo. Jotoni kusu se class 8. 8 o chini bwrwima, o bwrwima jodi no tabuk bo jodi no tabuk CDPO chini madam phaiwi borok bai kok sapaikha. Ekdom jaga kaham bo twlangwi bono porinani bagwi borok sajak. Bo aro thangwi nai matric pass rok khaiwi, BA pass rok khai porinani muchung kha hwnkhe, thangnani muchung kha hwnkhe borok twlangwi thangnai, free khe porinai. Tai kaisa to bo to bobo pori tongo kwchar, okra hwnkhe pori manjaliya, class 10 jora porikha, kom kok ya abobo, buma bupha kwrwi bini kaka song aswk kosto mosto khlaiwi. Hwnkhe tabuk apatot chwng naiphaimani pore boni kunu job card kwrwi, job card khlai rijak kha ekdom ek sapta bising mankha na bwle na? Loge loge no rikha sir. Loge loge no rikha. Hwnkhe tangwi agini hapang rok khai nukya da? Agini jara porichalona khai tongnai rok phano nukya da? Omo hai, omo hai kwrwi rokno naituk naitugwi job card kwrwi, ration card kwrwi, aborok salbwswk nangba. Chwng jokhon sama loge loge chini maya gwnang chini BDO bo loge loge no bono khlai rikha. Amtwi gothana khub kom se. Amtwi gothana kom. Chwng nukha bwle nwng kichamo tam khaikha. Aroni borok rokno joto din porjonto nwng aro jere forest ni patta riya khai nokno aro kam se khlai riya hinwi saka ang. Nor himmat tongkha khainai di. Borok ses ma patta rwna bagwi daityo nawi ma khlaikha bwle. Omo hai onek gothana chwng ma khlainai. Aboni bagwino somajo jara samung tangnai rok ma sao. Puila o dopha. Nini dopha tongkhai se nwng tongnani. Nini dopha kwrwi khe nini kichu kwrwi. Nini borok kwrwi khe nwng kichu kwrwi. Nwng saichung 10 tala tana, tala o tongnai, tai khe nok kwrwi, buphang tola tongnai, nwng suki wnglak, jibono suki khe tongmaya. Boni bagwi chwng ja mamani chubao, chubalai tongo, bwskango chubai thanai se. Hambai sir.